cambian, qué elementos no se cambian, cómo se mide con un multímetro, cómo se mide con un calibrador, ¿sí? Qué es una reparación, qué es un sistema eléctrico, qué es una suspensión, qué es una implementación, qué es una transmisión, qué es un embrague. ¿Es lo básico o es un poco más avanzado de lo básico? Es más avanzado que lo básico. Que lo básico Y es, aparte de ese curso, pues la idea es continuar. Lo que pasa es que a medida que las capacitaciones se vayan dando, así mismo les van soltando más cursos. La idea, ¿cuál es? La idea es, nosotros primero llegamos a una comunidad por un curso de 40 horas. Listo, usted hace ese curso de 40 horas, se ve qué impacto tuvo, si la gente asistió, si no asistió, si ganaron el curso, porque esto es completamente evaluable. Una persona viene aquí, ¿sí? Yo le doy mi parte lectiva, la parte académica, hacemos las prácticas, pero yo en todo momento estoy evaluando. Y yo comienzo a evaluar desde la presentación, cómo le presentan en la clase, si siguen las normas, si siguen pues, las pautas de seguridad que yo les doy, examencitos, no les pregunta nada que no me le haya enseñado. Ah, yo le enseñé a usted que es un embrague y listo. Cualquier día le digo hago examen y yo le voy a preguntar, como ya le enseñé, si yo le pregunto a usted que es un embrague, usted ya tiene que saber, ¿correcto? Porque yo le enseñé. ¿Sí? Y así, todo desde lo que yo les enseñe y yo sepa que ustedes ya lo saben, sobre eso me van a usted tiene la evidencia.